Tini June talni 6 tarik salmari TWF Foundation de taklai bisibai romoi bisiba kamani sal o salno rogino tibra hastani kereng thairogo palalai tongo abono rogino 48 korom sorani bri bodolo bahaino 48 korom sorani bisingo khobjak joto sakham nogo thanglai phol phokra ya phalayo abono karibo naimotang habanogo bahaino phol phokra ya phalaikha o phol phokra ya pharmani naharmung tamo abono tei sawi khnarikha monu soileng tani TWF president jek kolai Tamne ti noro phol phokra rok bangle mani Ambai tini media person no seng tini buagrani tipra motha party ni ngai tini TWF tini tipra women's federation tini berebutol ni atai masal taklai tini 5 bosor taka atai mani ajajang mani o salno rogai jeng tini kisasa camu nomlo baglai nanne jengnai mani boro jeng tini baglai kha puila jeng bakha jeng hospital hospital pore jeng bakha tini munu PSO am pore rukha jeng Birashma hospital am pore hukane Batla hospital hingga tabu putisha PSO tabu pas pai thakam kumasara hospital rui jeng tini matra kacini dai kun daga thamye tini ini sejora tini jeng cikonca kisah jora ni bisingo karan kuk jora kese dai salra bubelain kutung hamia saya jukun mulai jam bising pano jeng tini buri logero mangka sugara utana amag bele hambai tini o bangai khano tini o ai tiblo sono logero kha tini DSM ni jeri sono logero kha tini TMP o ka log sono logero kha ta jeng puila phungo tini batu so jeng tini te kustin khaikya abon bisite jono tini okra sono logero kha mage bomo paike hambai omhai phol phokra bagle mani taklai da pula naji ba bagini agero jeng bagda onekbar no gataklai jeng abono no robe jeng taklai bo no men o phol phokra bak mani naharmong ba sitare mutamo chini naham ko bono jong chini uskal ni bising tei jong jaya chuya no phana kisasuk chamuno mani bising dipan jong bong ne hamkai ni ba ke jong chawan so mani hane salogo tai bu yakri ta hamke sana na bakara wan sumulo aw jodi no chini okara rok chono logiri to hingke jong buskang tai bu o samu koto jong wan chogang no jodi no chini emle to tabuk jong chini em disuman thanga tinjana bor chini ba ke wan chobi to hingke jong bu step koto jana no wan cholajak tahu borok busu jara tichang logen ne abon boro dipen kai jong samkhano medam ni sine mun
आंखा सयनं मनो सोलोंतानि DWनि प्रेसिडेन्ट ओमफ्राय आङो दङ दिनै सेन्ट्रेलनि मेम्बार बेखौ दिरिया ताई दङ आंनि आङो दिनै मनो सोलोंतानि सेक्रेटारि दुइजना दङ ओमफ्राय आं दङ दिनै डिस्ट्रिक्टनि जइन्ट सेक्रेटारि ओमफ्राय आङो दङ दिनाव सेक्रेटारि